¿Cómo es posible que con solo ver y oír el agua caer su sonido pueda producir tanta tranquilidad y tanta paz? El estar frente a una cascada produce un fuerte ruido, pero tan agradable que nos produce la misma sensación de estar escuchando un sermón de la boca de Dios. Es el único ruido que nuestra mente interpreta igual a la paz que nos proporciona el silencio. Colocamos en las plazas, en los patios, en nuestras piscinas, una fuente que haga que la caída del agua nos produzca ese sonido que nos relaja y hasta nos hace dormir. Una fuente, una cascada es una terapia que nos invita a la reflexión y al descanso del cuerpo y del alma. Si quieres meditar, respirar un aire de tranquilidad espiritual, acércate a una fuente y sentirás un mundo diferente al bullicio y el ruido que estamos acostumbrados a vivir. Deja el agua correr y te hará conocer el silencio que produce el sonido que hace al caer. Beber agua te elimina la sed, te bañas y te refresca el cuerpo, lava tus alimentos y si es bendita te limpia el alma.